Nyakubahwa usanze urongoye ishyirahamwe yitaho igwirirana ry'abantu mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ishyirahamwe mpuzamakungu, ba nyakubahwa mwese dusanzwe dufashanya mu bikorwa byo gutunganya rusansuma y'abenegihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi, bamenyesha bakuru mwese muri ngaha, umwe mu cyubahiro no mu iteka Imana yamuhaye, nashaka shikirize ijambo rijanye n'uyu mugirwa duhejeje wo kwakira bino bikoresho bigezweho, bikoresho vy'ubuhinga tuzokoresha mu bikorwa vy'ibanze vya rusansuma y'abenegihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi igihugu cacu catunganije. Bino bikoresho nk'uko mubibona ni ibikoresho tuzokoresha bizodufasha ubu gutangura gucapu, novuga gucapa uko igihugu kimeze, duhereye ku misozi ya ku mitumba ya rusansuma, ku makartier, no kwerekana ibiba bigize iyo misozi, abantu baba muri iyo misozi, abantu baba muri iyo mitumba ya rusansuma, muri ayo makartier, ivyo novuga ibintu byose bifasha mu iterambere ry'iyo mitumba ya rusansuma n'ayo makartier, nk'amashuri, amavuriro, amabarabara n'ibindi byose dusangaho muri iyo ntuzeye, muri iyo mitumba ya rusansuma. Bino bikoresho rero ishyirahamwe UNFPA rihejeje kuduha ni ibikoresho byatwaye uburyo bungana n'imiliyoni 158 z'amahera y'amarundi. Bino bikoresho kandi nkuko tubivuga ni ibikoresho dukoresha mu buhinga bwa none, mu gifaransa tuvuga ko ari amatablete, ni gitigiri mwabikurikiranye yabitubwiye, ni bingana igitigiri 50. Ni ukuvuga yanatubwiye yuko irindi shirahamwe naryo nyene bikorana dusanzwe tuzi ryitaho abana UNICEF, naryo nyene ko rizoduha, rizoba riradutiza ibi nivyo baduhaye batugabiye, ryo rizoba riradutiza ibindi bikoresho nk'ibi. Ni ukuvuga ko tuzoca turonka hamwe igitigiri 100, bikazoca bidufasha rero kuzoca dutangura ivyo nariko ndavuga, guca mu makartier, mu mitumba, kugenda dufata bimwe twama tuvuga bigezweho, tubifata ayo matumba, iyo mitumba, ayo makartier, kugira ngo dushobore kubibona mu mashini. Izi mashini twovuga ko ari imashini nyabwonko mugabo ziteye imbere cyane gose, nizo tuzokoresha muri ivyo bikorwa tuzoba turiko turakora. No muri rosansuma nyezina tuzobandanya dukoresha, tubikoresha, n'ibindi byose tuzoronka mu nyuma bizotera bidufasha kugira ngo dutunganye rusansuma ku buhinga bwa none, ku buhinga bugezweho. Nkaba rero nashaka kwizina rya biro ijejwe gutegura rusansuma, kwizina ryanje nyene, dusubire dushimire UNFPA kubona iguma iri ruhande yacu, iguma ifasha leta mvyeyi, leta nkozi, muri uyu mugambi wo gutunganya rusansuma y'abenegihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi. Ni kuri ayo majambo yo gukenguruka. Nashaka guhereza ko rino jambo. Imana ikomeze kuduhezagira, ihezagira igihugu cacu, ihezagire na mwebwe mwese muri ngaha. Murakoze.